Lõuna-Eesti maastikel mõne nädala pärast algava orienteerumise maailmameistrivõistluste kuninglikuks distantsiks peetav tavarajavõistlus joostakse Rõuge ümbruses, mis peaks Eesti sportlastele andma võimaluse sooritada oma parim tulemus. Juuli esimesel nädalal Lõuna-Eestis toimuvale orienteerumise MM-ile on registreerunud 400 tippsportlast 48 riigist. Võistlused on kavast nii Tartus, Viljandis kui ka Võrumaal Rõuges, kus toimub kogu MM-i küllap raskeim jõukatsumine. Rõuges toimub orienteerumise kuningliku ala, tavarajavõistlus. Ehk see on selline pikk ja karm võistlus, kus selgitatakse tõesti füüsiliselt vastupidavemad, orienteerumistehniliselt osavemad sportlased. Et siinne maastik erineb näiteks selle poolest, et see on karm, aga kaunis. Üldse Eesti maastike nüüd panna ülemaailmsesse konteksti, siis need on mõnes mõttes omapärased. Me oleme kas siis aastate pikkuse metsameeste tegemata töötõttu oleme üsna võsased, risused, et see on nagu välismaalastele selline väljakutse. Aga samas on meie sportlastele just see, mis meeldib. Nad on osavad ja ma usun, et siin Rõuges just ongi, tulebki välja see erinevus, et kes on harjunud sellisel maastikul sporti tegema orienteeruma, et tema saavutab edu. Et ma arvan, et see on see koht, Rõuge on see koht, kus tõenäoliselt on meil Eesti sportlastel kõige suuremad võimalused. On nii-öelda koduvõsa eelis? Koduvõsa eelis, võib-olla kodunõges eelis, et näis, mis see maastik pakub. Et orienteerumise üks põhiprintsiipidest on see, et stardi eel, kuni stardi hetkeni on võistlusmaastik, võistlusrada kõigile saladuses. Et isegi meie 450 pealisest korraldajate meeskonnast võib-olla siin 10 inimest teab, milline see rada välja näeb. Orienteerumise MM-i korraldamise õiguse sai Eesti 3 aastat tagasi. Tänu sellele on õnnestunud 2 viimasel aastal Eestisse treenima tuua välismaa sportlasi, mis pakub teenimisvõimalust kohalikele ettevõtjatele. Me oleme saanud kõrge hinnangu just selle poolt, et meie treening tegevuse korraldamine just MM-i eelsel perioodil on heal tasemel. Et kõik tunnevad, et nad on teretulnud, et Eesti on nagu hea koht, kuhu tulla. Ma loodangi, et nüüd kui MM läbi saab, siis Eestisse tullakse tagasi lihtsalt treeninglaagritesse, sest meie teenus on hea, kõik võtavad asja väga tõsiselt, panustavad kogu hingest. Hinnanguliselt tarbitakse suurvõistluse ajal Lõuna-Eestis erinevaid teenuseid ühtekokku 1 miljoni euro vääringus. Võistluste majanduslik mõju käive siin Lõuna-Eesti maakondades on üle miljoni euro. Et kõik need välismaalased siin üle nädala aega veedavad, et jätavad majutusasutustesse, toitlustusasutustesse ja igal poole hulgaliselt oma välismaist raha. Ma arvan, et Rõugele ja Rõuge rahvale ja Rõuge kogukonnale tähendab see kõige tähtsamat sündmust sellel suvel Rõuges. Et korraldada orienteerumis MM-i nii suurt võistlust, kõige tähtsamat võistlust orienteerumise valdkonnas maailmas on väga suur nagu suur vastutus ja ülesanne. Ja ma olen päris kindel, et see korraldustiim, kes siin Eestis on, saab sellega suurepärast hakkama ja Rõuge kindlasti annab oma panuse ja oma külalislahkuse, et see võimalikult hästi õnnestub siin. See külaliste mass, mis siia tuleb, on tõesti muljetavalt suur, et tuleb proffe, kui ka toimuvad harrastusvõistlused, et kõik orienteerujad on Rõugesse kindlasti teretulnud.